acqua per la terza, si preparano ai blocchi Beatrice Toniollo in 1, Gloria Scamperla in 2, Anna Lionne in 3, Elis Pittonne in 4, Anna Dalfarra in 5, Silvia Giada Cambato in 6, Silvia Casali in 7, in 8 Valentina Del Zotto. Intanto in arrivo Crivelli, Veronese, Desenzani, Galletto, Marconato, Casarotto, Gamberoni, Pavan, 1, 15 e 16 per Martina Veronese, Padova Nuoto. She's up all night to get lucky. She's up all night to the sun.